បន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រាល់ការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស KPR ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុង Long Beach រដ្ឋ California សហរដ្ឋអាមេរិកលំដាប់តទៅនេះសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេត្តាព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញរាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំហេងសិរីនិចរួមជាមួយសហការីសូមគោរពជម្រាបសួរលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីមេត្រីនាងខ្ញុំសូមជូននៅកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃច័ន្ទ600ខែចែកឆ្នាំរកានបស័កពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនៅថ្ងៃទី17ខែមេសាគ្រិស្តសករាជ2017ជាកិច្ចដំបូងសូមអញ្ជើញលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការប្រចាំថ្ងៃរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ដែលរួមមានអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីអង្គការជីណូណាភាគទី68ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅកិច្ចពិភាក្សាតកមូលស្ដីអំពីបច្ចុប្បន្នភាពល្ខោនខោលខ្មែរភាគទី1ជាអលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលោកដាប់តតនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីអង្គការជីណូណាភាគទី68ចោលប្លន់ជាលើកទី2ព្រលឹមថ្ងៃទី10ខែ4ឆ្នាំ1980យាយទៀងលូនចេញពីបន្ទប់បង្គន់ដើម្បីយកស្រូវទៅបាចឲ្យមាន់ស៊ីពុទ្ធោអើយស្ងាត់ជ្រាបមាន់ជាង40ក្បាលត្រូវចោលលួចខ្ទេចយាយទៀងអស់សង្ឃឹមរលីងតនដែរតនជើងក៏អង្គុយផ្អែកខ្នងទៅនឹងដើមដូងខាងកើតកូនខ្ទមសម្រិតជើងមនុស្សដើរក្រោយខ្នងធ្វើឲ្យគាត់បែរភ្នែកសម្លឹងមើលយួនម្នាក់អាយុប្រហែល35ឆ្នាំនិយាយមកកាន់យាយទៀងថាលោកចៅវាយខេតសូមអញ្ជើញម៉ែទៅជួបនឹងលោកយាយទៀងក្រោកឈរព្រមទាំងសួរថាតើលោកហៅខ្ញុំមានការអីខ្ញុំមិនដឹងទេយាយទៀងបំរុងខ្លួនដើរតាមយួនដល់ចម្លែកនេះមុននឹងចេញដំណើរនាយនំសាក៏សួរយាយទៀងថាម៉ែមិនផ្លាស់សម្លៀកបំពាក់ទេឬខ្ញុំមានតែមួយបំលាស់ជាប់នឹងខ្លួននេះទេតើម៉ែចេះភាសាយួនឬទេអត់ចេះទេយួនចម្លែកបណ្ដាយាទៀងដល់ខាងកើតព្រះវិហារវត្តរំដួលក៏មានឡានពណ៌ប្រាក់មួយគ្រឿងចតឈប់រង់ចាំនៅទីនោះជាស្រេចអ្នកបើកបរក៏ជាជាតិយួននៅលើពូកឡានខាងក្រោយមានបដូរ2នាក់មានកំភ្លើងខ្លីម្នាក់មួយដើមបដូរបើកទ្វារឡានបញ្ជាឲ្យយាទៀងចូលអង្គុយកណ្ដាលឡានក៏រោម៉ាស៊ីនបើកបរចាក់ចេញពីវត្តរំដួលបដូរដែលអង្គុយខាងឆ្វេងលើកំភ្លើងភ្ជុងយាទៀងពេលនោះអ្នកបកប្រែភាសាយួននិយាយប្រាប់បដូរថាយាយនេះក្ររហាមណាស់កុំធ្វើបាបគាត់អីគាត់មានតែខោអាវមួយបំលាស់ជាប់នឹងខ្លួននឹងគាត់សំណាក់នៅក្នុងកូនខ្ទមតូចមួយគ្មានជញ្ជាំងស្រឡះថែងគ្មានអ្វីទាំងអស់បើដោយបញ្ជាឲ្យបើកឡានមួយជុំទីក្រុងបាត់ដំបងយកពេលសម្លុតយាទៀងសិនអ្នកបកប្រែភាសាប្រាប់យាទៀងទៀតថាម៉ែត្រូវឲ្យមាស5ដំឡឹងដល់បដោយទៅគេលែងឲ្យម៉ែទៅផ្ទះវិញយាទៀងក្រវីក្បាលឆ្លើយយ៉ាងថ្នមថ្នមថាខ្ញុំគ្មានមាសតតែសោះឡាននេះបតាមផ្លូវលេខ1ទៅដល់ផ្សារលើចម្ងាយប្រហែល4គីឡូម៉ែត្ររួចកាច់បាត់ទៅស្ដាំកាន់ផ្លូវលេខ3បវើត្រឡប់មកកាន់ផ្សារធំបាត់ដំបងវិញពាក្យកំញើញទាប្រាក់5ដំឡឹងនិងពាក្យរបស់យាយទៀងឆ្លើយថាគ្មានទេឮរងំពេញឡានឡានបមកដល់ផ្សារធំបាត់ដំបងក៏បត់ទៅឆ្វេងបន្តិចរួចទៅចតឈប់នៅមុខក្រសួងសន្តិសុខជាតិបដោយបើកទ្វារឡានច្រានយាយទៀងឲ្យចុះពេលនោះគាត់ឃើញភ្នាក់ងារក្រសួងសន្តិសុខម្នាក់ជាជាតិខ្មែរដើរមកជួបអ្នកបកប្រែឈរខ្សឹបគ្នាយ៉ាងយូរភ្នាក់ងារក្រោយនេះបោចដៃហៅយាទៀងរួចវាបណ្ដើរគ្នាចូលទៅក្នុងបន្ទប់សង្កាត់នេះវាក៏ចាត់គ្នាចូលមកកំញើញសម្លុតទារប្រាក់5ដំឡឹងដដែល
ចំណែកយទៀងមានតែពីរម៉ាត់គឺគ្មានទេវាចាត់គ្នាចូលមកសំឡុតមនុស្សទី1មនុស្សទី2ទី3ទី4សំឡុតហើយសំឡុតទៀតខ្ញុំគ្មានមីទេមនុស្សទី5ក៏ចូលមកដល់អោបពធោបងបងតេតាភ្នាក់ងារទី5នេះមានកំណត់នៅភូមិស្វាយជែកកាលពីដើមមានរបររកស៊ីជីចៅលួចមន់នៅឆ្នាំ 1955វិជ្ជាពូវិនដកណែងចុកពោះសឹងដាច់ដង្ហើមចិត្តងាប់ទៅហើយកាលនោះលោកត្រីជាពេទ្យប្រចាំការនៅភូមិស្វាយជែកបានដឹកវាតាមរទេះគោមកកាន់ទីប្រជុំជនស្រុកស៊ីសុផុនរួចទៅដឹកឡានទៅព្យាបាលនៅពេទ្យធំបាត់ដំបងដើម្បីវះកាត់ដុំដោះនោះកាលនោះយាទៀងផ្ដាល់មហូបចំណីឲ្យលុយថ្លៃជំនីវើត្រឡប់មកកាន់ភូមិស្វាយជែកវិញភ្នាក់ងារទី5រត់មកអោបយាទៀងស្រក់ទឹកភ្នែករលីងរលោង រួចក៏ចាប់ផ្ដើមសួរសុកទុកទើបដឹងថាគ្រួសាររបស់លោកយាយត្រូវព្រាត់ប្រាស់របាត់របាយអស់រលីងគ្រូប៉ែត្រីត្រូវអង្គការសម្លាប់ទៅហើយមួយសន្ទុះភ្នាក់ងារទី5ក៏សុំលាយាទៀងទៅជួបក្រុមរបស់វានៅពេលត្រឡប់មកវិញវាអោបយាទៀងម្ដងទៀតព្រមទាំងថ្លែងសុំទោសនៅអំពើថោកទាបដែលក្រុមវាបានប្រព្រឹត្តព្រមទាំងសុំអញ្ជើញយាទៀងទៅពិសាបាយជាមួយគ្នាវាទាំងអស់ពេលបរិភោគបាយទល់មុខគ្នាម្នាក់ៗខំរកពាក្យនិយាយលុបលាងកំហុស
ពីមួយសំឡប់ថាបងត្រូវលាក់រឿងអំបញ្ញមិញនេះណាបើបងបណ្ដាយឲ្យអ្នកទី២ដឹងប្រយ័ត្នរងគ្រោះដល់ជីវិតពេលបាយមានមហូបយ៉ាងឆ្ងាញ់ប៉ុន្តែយាយទៀងលេបសឹងបញ្ចូលព្រោះមានការឈឺចាប់ជាយ៉ាងខ្លាំងនៅអេរីយ៉ាបាត់អមនុស្សនៃបងប្អូនខ្មែរដែលបំរើខ្មាំងនេះឆ្លៀតខ្មាំងបញ្ជាប្រើបែរជាសង្កត់សង្កិនជារបស់ខ្លួនទៅវិញ เอาปะโถเอ้ยขมายจิจารณะมกจิตรรองครัวดาวซาเกวีสมลดเฟอร์บ้าบโดยคลูนกวาดจิอุติฮอสรับบานจิขมายเตรอน้อมครูซาจะเจ้าสรกเนื้อไทยนี้จำพวกคลูนกวาดตัวบานเกออดอ่อนอ้อยเจ้าดาวไทยกร้อยวีนังเต้าเจียงไม่เตวิงเจ้าจำพวกแหน่ดาเกมันสกวานุวีนังเต้าเจียงนาตะตีดเนื้อเปนุเติมยิเตียงโยธาหายอย่างโดยมาได้บานจิขมายน้อมคณีรถเจ้าสรก มองปีโรเซียเยตียงบานเตอร์เกลึกแหลงยาหรือคล้วนดัมเบิลเวอร์ตะลับมกันโกนตอมเวงดาวดาตามเพลจีเล็กมวยจำนายโกนเซเปอร์ระบากอดเปนียงเชงปีสลาเรียนบอกดาวโกนตอมมีนเยจีมันแอบปรับท้ามีนลานมวยยวนจีเป่งบอมองจับมาได้เนียงน้อมยกตะบาดเฮยเนียงยมบันดาเลอเพลจีเล็กใบ รถรงมาได้บรรดาอัดบายอัดตึกสตรีดอกกำศตั้งปีเนี่ยไมโกนโรโวลตาจุกเพลคเนียตมรอมแต่บานจุกเนียมองเชียงปรามลึงยิ่งตาเฮยไมนโกนเมียนตายตักพนัยเตจุมดูสำนวนนังจำลายเนเปนุโกนสไลเปอร์ระบักวัดอสังคมเนียงองบอมาได้เตลตาจ่าเจ้งปีประเทศกัมพูชีเนียงนิยายท่าสมัยกบตกจิตยวนอสอปนตายยิ่งเตี้ยนตาตารีแรกจังบรรโตการสลายเจือบรรเตจีน กอดจังดังท้าตาเตอร์อนาคตยวนฮานอยปรากฏระบายยังไม่ติดดับใบตรวจตราประเทศกัมพูชีเอาเป็นแหล่งขณะฉบับบาตึกได้กัมพูชีนี้มีชุมชนของแผ่นที่ปิภพโลกหายอันตรายเจ็ดบานตัวสกอลฉบับท้านกโกกัมพูชีเจียตักได้ระบักมาจำนายเนี่ยเจ็ดค้างได้มีลมน้ำเจ็ดยี่เตียงก่อปะอาชูช้อรถมักซัวจังดังหายพอล ปลุกกรุบกรุบนี้สกอเยตียนจบะถ้ากอดจิสไรแซนเซจเรตจีอัตเตต้าในรัตกาหายบดเอกกอยวนมกจับกอดดะลานิจังยีเตียงกระวีกบาลมีนตายตักเน็กจำนวนจำลายปลัวบาโพเกกอดโรคปีมันเคิงบานิเยกาเปิดคลายเกสำลับเนื้อไงตีดับประมวยขายบุญชนะมวยป้อนประมวยรอยแปดเซฟมองประหัสประมวยเปิร์กมีนอัตเตต้าอนุเซนโตขนงกองตอบแม็กฟ็อกนังจีอัตเตต้าอังเกรระบอลลูกเซิงกทัง ชมวทางเตืองอายุประหัสสามสิบชั้นดาวโจมกันโกนตอมระบายยีเตียงถัดเตืองเอาบยีเตียงดาวนกระเลิกปลอมแตงสำรับตักแพนกอนัดกอดดาเตอร์ปรับประกรมกลัวซาออร์ลิงหอยมีนสับพิบกรอระเหมระหามอย่างนี้ตายมวยสันตุกรายมอกถัดเตืองใบจีซาเยี่ยมเยี่ยมดาวมีนสกได้เตรออลีจิมวยดาวเคินทักกอดเนื้อมีนวิสนาไอเกย์พอดกลัวจังไรอปตรบนี้ มิงหนึ่งขมวยก็จับน้ำสู้ศกตกเนี้ยตะวินตะโมกยีเตียงจับอธิบายเรื่องกำศรบกอดจับตังปีไงติดดับปรำปีไข่บุญชนะมวยป้อนประบุรอยเจสปรัมรอโหนบกดอไงติดดับประมวยไข่บุญชนะมวยป้อนประบุรอยแปดเซบลูกถ่ายเตืองบานสดับจับสับกรบเอาบยีเตียงมาดองติดดาวอ่อนน้อยอะทอมถ่ายเตืองก็จับนิตีเรื่องต่อครัวระบกเกโดยต่อตะนี้ เนื้อไงติดดับปรำปีไข่บุญชนะมวยป้อนประบุรอยเจสปรัม ขยมบ้านเจงพอดปีสระขมายเฮย
ព្រោះខ្ញុំត្រូវដល់វេនធ្វើអង្គរៈលោកសឿនងុកថាញ់នៅទីលំនៅរបស់លោកដែលស្ថិតនៅក្បែរវត្តចាន់រាំងសីឬប្រៃនគរឯណោះចំណែកយាយទៀងឬដំណឹងនេះភ្លាមក៏មានការរំភើបក៏សួរកាត់ថាតើវាសនារបស់លោកសឿនងុកថាញ់យ៉ាងដូចម្តេចទៅថាច់ត្រឿងក្រវីក្បាលរួចទៅអធិប្បាយបន្តទៀតមីងអើយនឹកតើគួរឲ្យស្ដាយណាស់នៅមុនពេលដែលអាមេរិកដកចេញពីប្រៃនគរ គេមកសុំបញ្ជើញលោកជីច្រើនលើកសុំឲ្យលោកភៀសខ្លួនទៅកាន់សហរដ្ឋអាមេរិកមួយរយៈសិនលោកប្រកាសជាដាច់ខាតមិនព្រមទៅព្រោះលោកជាប់ចិត្តអាណិតអាសូរខ្មែរកម្ពុជាក្រោមលោកមិនដាច់ចិត្តកិច្ចរត់ពួនយកសុខតែម្នាក់ឯងទេក្នុងមួយជីវិតរបស់លោកលោកធ្វើពលីកម្មលះបង់កិច្ចការផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បីជាជានិច្ចជាពិសេសចំពោះខ្មែរនៅកម្ពុជាក្រោម ហ៊ូថូមេវិតកុងនៅស្រុកយួនខាងត្បូងនិងលោកបានធ្វើកិច្ចសន្យាជាសម្ងាត់មួយមានចុះហត្ថលេខាជាមួយគ្នាយ៉ាងត្រឹមត្រូវមានសេចក្តីជាអាថាបើពេលណាអាមេរិកដកថយចេញពីវៀតណាមខាងត្បូងយួននិងកម្ពុជាក្រោមត្រូវទទួលជ័យជំនះស្មើភាពគ្នាគឺយួនយល់ព្រមប្រគល់ស្វ័យភាពឲ្យខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅថ្ងៃទី5ខែ5ឆ្នាំ1964លោកអន្តេសាជាយ៉ាងខ្លាំង ព្រោះស្ថានភាពនៅប្រទេសវៀតណាមប្រែជាងងឹតអន្តការជ្រវងច្របល់ដោយឡានបាក់ចង្កូតលោកសឹងងុកថាញ់ក៏យកកិច្ចសន្យានោះមកពីនិតមើលរួចក៏បាត់ច្រកក្នុងហបើអាវប្រថុយផ្សងព្រេងរត់ទៅជួបលោកហួរធូពេលនោះខ្ញុំក្តីកូនប្រសាប្រុសរបស់លោកក្តីសូមអង្វរលោកឲ្យរត់គេចមួយរយៈសិនលោកគ្រូវីក្បាលជំនួសចម្លើយរួចបណ្ដាកង់មួយជិះចេញទៅបាត់ ពីថ្ងៃបន្ទាប់កូនប្រសាប្រុសរបស់លោកក៏ផ្សងព្រេងទៅរកឪពុកក្មេកក៏បាត់ខ្លួនរហូតទៅ៣ថ្ងៃមកទៀតគឺថ្ងៃទី10ខែ5ឆ្នាំ1964វៀតកុងចូលមកចាប់ខ្ញុំនាំយកទៅដាក់ខ្នោះនៅខេត្តដាណាងជាមួយជនជាតិយួនចំនួន11ម៉ឺននាក់និយាយដល់វត្តនេះថាច់ត្រឹងក៏បង្ហាញកជើងដែលនៅសល់ស្លាកស្នាមបណ្ដាលមកពីខ្នោះនោះឲ្យយាយទៀងឃើញជាភស្តុតាងរួចនិយាយបន្តទៅទៀត លុះដល់ខែកញ្ញាឆ្នាំ1964វៀតកុងក៏ដោះលែងអ្នកទោសនៅខេត្តដាណាងហើយដែលដើរបានឲ្យវិលត្រឡប់មកកាន់លំនៅរៀងៗខ្លួនវិញចំណែកអ្នកទោស70,000នាក់ដែលដើរមិនរួចវៀតកុងនាំយកទៅដាក់ក្នុងជំរំមានឈ្មោះថាត្រាល់បូគឺជំរំវ៉ាគឺទុកឲ្យស្លាប់ក្នុងជំរំនោះទៅ ចាសអត្ថបទចម្រៀងទូទៅដែលលោកអ្នកនាងទើបតែបានស្ដាប់នាពេលនេះសូមស្លឹកតែត្រឹមនេះសិននាថ្ងៃស្អែកនាងខ្ញុំនឹងលើកយកនៅភាគបន្តមកជម្រាបជូនជាបន្តទៀតដូច្នេះសូមអរលោកអ្នកនាងកញ្ញារងចាំស្ដាប់កំបីខាន សូមជូនកិច្ចពិភាក្សាតុងមូន ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅកិច្ចពិភាក្សាទឹកមូលស្ដីអំពីបច្ចុប្បន្នភាពល្ខោនខោលខ្មែរភាគទី1ចាសសម្រាប់កិច្ចពិភាក្សានេះសម្រាប់សម្រួលដល់លោកសុវណ្ណរាធីដូច្នេះសូមអរលោកអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់ដោយតទៅបាទខ្ញុំបាទសុវណ្ណរាធីសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្
ពីសំណាក់ប្រជាជនខ្មែរបាទក្រុមមិត្តជាទីមេត្រីវាគ្មានបានជួបមកធ្វើការបកស្រាយតកតងទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងបញ្ហាបបធរនេះទីមួយគឺមានលោក DJ អាចារ្យធំបាទលោក DJ អាចារ្យធំគឺជាប្រធានក្រុមយុវជននគររាជហើយនឹងទីពីរគឺមានគឺលោកសុខសក្ការបាទលោកសុខសក្ការគឺជានាយកសាលាសិល្បៈហ្វូណនបាទជិតបងសូមជម្រាបសួរលោក DJ បាទសូមគោរពជម្រាបសួរដល់បងរដ្ឋីផងហើយជិបសឹកក៏គោរពទៅដល់ប្រិយមិត្តបាទដែលតែងតែតាមដានស្ដាប់នៅវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសជាទីអ្នកក្រឡឹកផងដែរបាទជម្រាបសួរលោកសុខសក្ការបាទដែលជម្រាបសួរខ្ញុំសក្ការជម្រាបសួរដល់ទស្សនិកជនក៏ដូចជាអ្នកដែលចូលចិត្តស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍និងបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់ទាំងនៅក្រៅប្រទេសនិងក្នុងប្រទេសផងដែរបាទប្រិយមិត្តជាទីម
bảy hà, bảy nay play plot ấy nưng hay sập lập tại có dương miền trào này cứ tăng tại bị đồn ta dương rộp toàn chân nam một hai nưng hay
ក៏ប៉ុន្តែគឺនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺមានកំពុងតែមានការកាលកដៅកកកហើយតាក់ទងនឹងលខោនខោខ្មែរគឺតាក់ទងទៅនឹងជំនឿជាតិសៀមគេកំពុងតែចង់ដាក់លខោនខោខ្មែរនេះចូលទៅជាបតិកបតិកបតិកភ័ណ្ឌរបស់ពិភពលោកប៉ុន្តែជាកម្មសិទ្ធិរបស់សៀមបាទចង់ដឹងថាតើវាប្រព័ន្ធលខោនខោនេះមានដើមកំណើតចាប់ពីពេលណាមកនេះ ខោខ្មែរតាមខ្ញុំការសិក្សាតកតូនជាមួយនឹងប្រវត្តិអីផ្សេងគឺយើងឃើញថាហើយជាអាចនឹងកើតមុននៅសម័យនគរទៀតព្រោះដោយសារតែហេតុអីក៏ខ្ញុំមានសន្និដ្ឋានអញ្ចឹងដោយសារតែនៅលើប្រាសាទអង្គរវត្តយើងបានឆ្លាក់រួចហើយនៅរឿងរ៉ាវតកតូនជាមួយនឹងរាមាយណៈឬរឿងកេរ្តិ៍ហ្នឹងនៅលើផ្ទាំងជាងភាសារួចហើយហើយមានទាំងខោទម្រង់បែបលខោខោហ្នឹងនៅលើជាងភាសាអញ្ចឹងបានន័យថាសន្តិមត់ទៅវាអាចនឹងកើតមុនសម័យអង្គរ
ແລະຕົງໃນລະຄອນຄາວຄ້າຍນັ້ນຈັ່ງຊິຮູບພຽບລະບຽບນາໄດ້ລູກຕຕົງຈຸມົນນັ້ນລະຄອນຄາວຄ້າຍຈັ່ງຊິຮູບພຽບການສັນດາຍວິຍຍະປີປະໄຈກະເທດການສັນດາຍລະຄອນຄາວຄ້າຍຄືສັນດາຍໂດຍປະສົດນະປະສົດຍັງມີແປະລະບັງມຸກຍັງມີການຕົງເຄື່ອງໃຫ້ຈະດາມນັ້ນຕຕົງຈຸມົນນັ້ນການໃຈກະເທດການສັນດາຍຄືປະສົດ ចឹងណាមានក្បាច់វាតតូនជាមួយនឹងក្បាច់បុរាណដែរហើយភិជ្ជរានសំដែងទៅលើរឿងអីដែររឿងរាមកេរ្តិ៍បាទរឿងរាមកេរ្តិ៍បាទបាទឥឡូវនេះលោកអាចារ្យធំតើលោកយល់យ៉ាងណាដែរសម្រាប់ព្រឹត្តិការណ៍បច្ចុប្បន្ននេះជំពោះជនជាតិស៊ីមដែលប៉ុនប៉ងចង់ដាក់ល្ខោនខោខ្មែរកន្លែងទៅជាល្ខោនអីរបស់គេនឹងទៅជាបេតិកភណ្ឌពិភពលោកក្នុងនៃជាកម្មសិទ្ធិរបស់គេនឹង បាទគឺសម្រាប់ខ្ញុំក៏មិនខុសពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទូទៅដែរខ្ញុំនេះដូចជាមិនសូវយល់ដឹងច្រើនទេតកតងទៅនឹងរឿងផ្នែកវប្បធម៌នេះប៉ុន្តែខ្ញុំចូលចិត្តឈឺឆ្អាលរឿងផ្នែកវប្បធម៌ក៏ដូចជាឈឺឆ្អាលនៅរឿងទាំងឡាយណាដែលជាផលប្រយោជន៍នឹងដំប្រយោជន៍សម្រាប់ជាតិទាំងមូលតែម្ដងអញ្ចឹងសម្រាប់បច្ចុប្បន្នភាពនេះឃើញថាសៀមគេបានសម្រេចដាក់បញ្ចូលល្ខោនមួយដែលមានឈ្មោះថាល្ខោនខ
ຈັ່ງຄືສໍາລັບດັກລະຄົນຄົນນັ້ນເຈົ້າບາດດັ່ງໃຫ້ທາລະຄົນຄົນນັ້ນຄືວີມີຕໍາລົງໃນການສໍາດາຍກະໂດຍຊິລະບຽບລະບົບແມ່ນແຕ່ນໂຕຄືຕາມແຕ່ຂ້ອຍເມືອຄືຈັກໃສ່ຄືວີໂດຍລະຄົນຄົນຈັ່ງບາດກໍປຽກຖ້າໄທພາສາໄທກະທາລະຄົນນັ້ນຄືລະຄົນຫັ້ນໃດຈັ່ງກີສໍາລັບດັກລະຄົນລະຄົນນັ້ນໂຈຊິສໍາໄປປະເທດກະພອນໃຫ້ສໍາລັບຂ້ອຍຂ້ອຍອັດມີສິດໃດສາວມະນໍ
vì chủng long mà chẳng trong pì khuyên này một đạo và bật thoa là bỏ đào mà những cái là khao khao là ngay bà lục xúc phạ cả là khao khôn là bỏ thay đứng đôi sầm đai đôi chân nâng là bỏ không ai đấy rồi có kì còn thay cái do tay kì mấy cái kì bằng ca chi là bỏ kì thấm mấy rồi có kì chủng long bao dương chẳng xong cho ta thua chi là bỏ kì chắc tôi chỉ muốn nâng là khao khôn tam ba chạy cái tê tam thêm sự kẹt mới khóc nè pì là khao khao không ai ក្នុងថងកាប់ចៃទេខោនខោខ្មែរគឺសំដែងនៅប្រសពសំដែងលខោនខុនរបស់ថៃគឺគាត់មានស្រីចូលក្នុងបានន័យថាលខោននឹងការបានរីកមិចចូលគ្នារវាងលខោនវិរិទ្ធទ្របឬក៏របាំបុរាណនឹងជាមួយនឹងលខោនខោនឹងដែលវាជាទម្រង់អាយុថាជាទម្រង់ថ្មីមួយទៀតរបស់គាត់ ដែលគាត់នឹងប្រឡាក់យើងដឹងហើយតើតូនជាមួយនឹងសិល្បៈវប្បធម៌របស់យើងដែលយើងជាអ្នកជិតខាងគ្នាក៏ដូចជាមានប្រវត្តិសាស្ត្រយូរលង់ជាមួយគ្នាដែលគាត់អាចជាថាគាត់កើតនៅសតវត្សរ៍ក្រោយយើងហើយឥទ្ធិពលរបស់យើងសិល្បៈរបស់យើងបានសឹងតែនៅលើគាត់ទាំងស្រុងចឹងថាប្រទេសយើងកាលពីមុនយើងអ៊ីនធំចឹងណាតបមកគាត់កើតក្រោយហើយគាត់ទទួលយកឥទ្ធិពលរបស់យើងទាំងស្រុងសឹងតែទាំងស្រុងអាចថាចម្លងទាំងស្រុងទៅលើសិល្បៈវប្ប
ก็ต์บานเพื่อละครค้นข้อปีละครคอลบ่อยอยู่ใช่ไหมแต่ตามนี้ตามยงการสังเกตแต่ตัวหัวใจกันเตะบาดให้แต่ตัวจมูกนั้นได้เป็นโจสัมบาร์ไปได้กับพรนึงพองได้มันจะตา
quát chi ruột mùi, quát chi bà tê mùi. Hay quát miên sức nông cá đã xâm bát bà tê gặp hôn nà mùi để bọc quát, để dù lục màu nắng. Dân đang hay tê quát cao tăng bì sạch vào thì cũng buồn màu. Vâng, vậy xâm rạp, xâm lý bằng bẹc nông cá, xâm đầy là khôn khôn rồi bỏ thay nắng. Đôi là bỏ mai bẹc bắt đưa coi kì miên là biết bỏ kê chi bây nên bỏ kì. Tại tôi chỉ muốn xâm lý bằng bẹc và dân sẵn kết mơ tới đôi bỏ dương bì tròn đàm. Bì xâm ấy đúng. Bạn thấy là không khao dương khám ai dương dù mày đấy dương ban ở phạm đâu rồi. Chẳng là thay dương ban ở cái ở từ khăn át bố cuốn ấy dương bìa. Chẳng là thay dương chiên màu dù mày ca mùi tiệt. Thay dương phở là bó đại khóc đi dù mày bố ra. Chứ anh dạy ban thay dù mày bố ra cứ dương đôi kinh chạy để bận. Bạn thấy khỏi máu cứ dương ban phạm đâu ban cái dùm rùa đòi ở Mahasatray có sự mắc lúc bán cài tùm rung ở HMC nâng chẳng là thay vì khóc bì bà ràn nhưng mà tròn thầm mây mùi tiệt nhưng mà sử mãi ca thầm mây mùi tiệt chẳng hết Krang bì tu thầm đây thay mà nỉa ri mùi tiệt đại khám ai dưới là khám kháu miên tài bỏ đọc tế nhưng Krang bì thay mà sử trây mùi tiệt cho lực nông ca ruông thầm đây nâng thật ta là khám khôn mà thay nâng kê thầm đây tại rương riêng kê đôi dưới rồi có kê miên thầm đây rương xanh xanh và ta nhóm sẵn kết khởi phía trang của quát dục rương riêng kê từ tôi phía trang mẹn tên tại tôi chủ muốn đứng chốt thông thông những khởi là hồ đó miên xón ở bác là hồ đó là cùng một ca tục tất rồi có chấm băng anh chất chỉ muốn đứng lẹ nâng cứ tại tôi chủ muốn đứng rương riêng kê trang bạn bà lúc mà cháu thông minh mà đó bà ta mà vậy đại lục sục sạc ra bàn lực lái miên này tha xìm nâng mình bàn dục tiền sông dục tiền sông tư hay ăn thai chi bỏ cái tăng bị đồn ta thì ở đây đại lục xuất sắc ra bản lực lái cứ miền ca phạm đầu túa miền bình thai mà sạch trái chiều luôn tầm đáy hay biết sử dụng bẹo với thả vô bỏ khám ai tăng bị bỏ ra nào chứng hay bình tái sử dụng khám ai hướng với bạch bán bài chi miền ca phải trù là ca phạm đầu sử dụng bẹo từ vĩnh chứng ở đây đại lục bất tật cam tha mình ớt chất, mình sốc chất xâm rạp xin đại phân phong trong đại lạc khôn khôn ở bọc kê thua chỉ bê tê kịp hòn nâng bị phụp lô nâng lô mình ai kết tha nụ cư mình mang chỉ ở bọc máy sọc xa thế đại xa thay cái bàn dọc tư cài prai hãy vì ta chỉ rưu thấp bây mùi tiết thế xâm rạp khi ông vì ớt chìa xâm mất tập hòa thầm mấy thì khi ông nơi thà vì chìa tạo sinh án mô đại bằng hai thà chìa ca dọc lùm nôm được chùm lòng vì dương mà tèm đồng chắc đây dương bán đăng này thà à na chạc xìm được bây giờ bà tê xìm bà mẹ na chạc xìm nó cứ bà tê xìm ní cứ bán có cả là nơi cao y à na chạc cô bà dương mình thà rô khuyên bà thô rô em xem cứ xìm tay để thơ ca chùm lòng rồi cơ dương là chắc bàm dục dục một hơi cứ tay để chì dìm bóng hai như được có cái chân này là khai chưa tùm rung mươn để bỏ hồn này. Chắc sẽ đánh được trong bàn đập lửa bóng xạ gà gọt bàn miền bà xa mạnh thà. Lâu ta đọc bà châu tua xâm đánh chỉ xảy bởi dưỡng ọt miền này. Bà cứ kì phía dìm chân này, kì phía dìm thơ mất ai bằng hai anh thà là bỏ bỏ kì. Bạn thấy tam chắc sẽ đánh để dưỡng xóa khổ này. Thà dưỡng chỉ khám ai mà dưỡng xóa bà quạt xa chứ bà dưỡng đăng thà tùm rung này vì chìa là bỏ dưỡng. Tôi bây chìa cái khai giang năng có chứ dựng đăng thật chị đàm rưu bao dưỡng chấn nơi tại miền chất môi thà mình xa tô tí hay nơi tại miền chất môi thà dưỡng thời tại miền bọc tế cam và tệ kết giá giảm mấy trầm phu rương đã xìm xâm lạch đạn là khá ôn khâu nâng không niêm khi nhóm mến chìa mình trầy vào bật thoa được coi chì ấy với tay không niêm khi nhóm chìa mình nụ khám ai mà nè trầm noan khởi ní đà miền phía đạc cách tờ tu có thể lời chụp với xin áo bao bật thoa chìa tiền mô được kinh đài bất tam lục đăng tha tây campuchia nó miền bàn rẽ xa rất rồi có cho cầm sập nhà chạy tôn từ nên là khâu khăm ai nơi tha ban ăn rạ chuyện này bạn chạy tôn lấy nhầm trong bộ sải chạy tôn chỉ muốn nó là khâu nó dương ban đạp bên châu tây khôn ông ca unesco hỏi đài dương miền lý là hồ tật đo sầm bát tây cập phòn chứ chiêng đọc đây dương bắc chun từ châu sầm bát tây cập phòn tây nam đấy tây nam đấy bạn dương bắc chun tây du hay hay ngày nắng dương ở phong tây phơi ai cả sa mà rau mùi hay là khâu nó dương ban bắc chun ai cả sa tầng ốc rục rón nắng người ngày đi mà phơi cầm bún bị nía bị phòn nằm phơi nắng hay tây ban chay loi to tây ông ca unesco đã từ tua ban nâng điệp chấm ai cả sa nắng phải chỉ ai chung trong năm bị phòn nằm vẫy là khâu bao dương nâng châu chỉ sầm bát tây cập phòn lục lục và sân chỉ của thử
trong cắt đồng nạc cao chỉ trả tại tôi một cao biên đồng lấy một cái sức xa mở chẳng mà này thằng không khao bao nhiêu ban cho tôi không sử dụng bạch lệ đôi chìa thamay nâng vì khai bây giờ ca thay vì xa sắp khai bây giờ ca nâng cho bay đồng về dưỡng ban cho chia sử dụng bạch lệ của phón rụng bay nên mình nụ chia thầy chẳng hạn dương dương cho thay dương bà chun đi chẳng hạn dương nạp cho hai hai bạch quân khám án là bọc táo và dương màn bà chun tại đây ai bạch bọn tiết cầm bông đại sắc xa và tôi biết cứ miên sâu đã mang sâu bao dương miền ở bờ sa sầm bồ đầy cướp ấy dương cầm phong đầy cho mấy cái sao chun tiền cho người ta sập bát tay gặp phong dương thì chắc ban luôn cho từ không ở anh cái gì cũng vậy xong cắt lô sập sạ cả ran tỉnh chắc ban này tha vậy để lúc ban lực lang mình nó cứ ông ca UNESCO nó mình toàn ban cầm nót sầm bạch tha là khao khao đấy cứ chia bịt thịt phong phục lốc tranh miền đang cầm nót tranh mau bịt mai lại tới ban này là trồng cho năm nó ban kia tu sửa trong phim môn máu hay là vậy ban chia là thay ba mai nó vẫn đại vẫn đau mình pro mà vậy là chia là bọc mai nhưng phía yếm cho mình chi bịt thịt phong này hai tới đó là khơi thay nên sùng ba do tất đại đại ban tôn ai nó chập đang việc chậm lúc vô cho năm đấy tôi chỉ muốn nó bay hai nó mẹ nó thay ba mai rồi con mấy nhưng nên tế quát khất khăm thôi cho người ta đôi nhầm lưu rằng bị kháng đàm chứng sầm bát tại gặp hoàn dương chỉ trả bạn đặt cho người ta không được mong muối dương miên là hồ ta chiều đọc chứng là ca này muối từ muối kia là người rơi vô bị muối bị bay lệ riêng chứng là khao khao nó về lệ riêng nữa không lệ riêng hồ ta chỉ đọc đọc được đọc mùi đọc bị đấy chứng ấy này là nó chụp bay đồng quế như là riêng chất đại đo môn kia nó cứ chụp bay đồng quế môn là chụp bay đồng quế từ sao bèo thì chứng ấy này chứng cái thưa ca từ tam ly tam lý đại dương là thạc ba quan và chuồn tử. Bả. Giống ấy. Lục sát ra bát tam nhâm đắng cứ rót thạc ba tiếp tại bình chuồn ai chỉ sao là khao khmer là khao khao khmer nó tới ông ca UNESCO tới bình to bị thay nước ban là chỉ hiên trong giờ tự đặt thừa chỉ bị tịch phong bị phục lục tại miền cầm nát trên bị khmer này. Bài hát này thà ta lục đi chơi à cha thông vô cho nát đấy để dương hạ bay đôi chỉ trong dự tư là hai nước à vậy là chỉ là bao dương dương mình không trăng dọc đại toàn tây về đòn miền kê một rùng trang tre thì có rùng là bò hay bàn dương chặt đài dừng về và từ vừa là bò làm với những cơ trong bé đồn là một khi trong dây cái này nâng khi dương đang lấy thà cơ xuống gặp thoa quạt cơ chỉ là nạp chi ba na chi ba bờ dương quận miền dương là ca trong ca điệp trăm roa ca nghe nâng tẹt tôn nâng gặp thoa tại mà đồn bà roa ca nghe tẹt tôn nâng gặp thoa tại mà đồn dương ban đăng thà xiêm ban sầm rách bình chun ai cả sa tập can ông ca UNESCO nơi thằng ai tìm mà phê bẩm bấy khai mịn na chỉ làm bị bọn đập bẩm bẩn này cứ cầm lòng bẩm bê mà đòn ngay này cứ bẩm bấy thằng ai vậy phần tai rõ thà bị ba cơ xuống gặp thoa bờ dương ban bình chun ai cả sa đã sầm rách đặt là khao khao khăm ai miền các bạch quân là bọc tàu khăm ai từ ông ca UNESCO đấy cứ nơi thằng ai tìm mà phê bẩm buồn miền này thà vừa ca dư chứng thay mà thằng ai mà miền này thà từ khỏi kia chúng đang tạc quát vừa ai quát vừa hời bạn tái khi mình đăng thạc quạt thưa ca dạng mất dồn ca này ca tầm nào ca ca như quạt dạng mất hai đứa bạn những tay thạc cầu kì tình chừng tay thạc cầu kì mình thưa bạn muốn được có vì mình đăng thạc bị chặt tới trăm lệ riêng riêng dạng mất khi ông có đăng đái nó bố chứ khi ông còn là sừng kết khi cái anh ta quạt thưa hỏi bạn tái còn là thạc bận toa bị xiêm máu còn thì buổi khi ông ban khơi xin cái đây chun qua là miền mũi pi cửa xuồng vào và thoa để cho nó ngày tí buôn mà sao mấy đi các ban cho mình toa pi khơi nhờ bom bom chìa bọt bây giờ miền tập tập cam chớn tệ tông tận năng ở đường xiêm ấy cái ban tập chun ai cái sa tập can ông ca dùng câu tệ tông tận năng sống chia sản phẩm tệ cái phần bỏ về kế nữa dương có tay đài có tay tay khởi trong bận toa pi kì chẳng nhóm có ai miền sầm nuôi từ bên thái là không niêm nhóm chỉ bùa ra sao mấy mũi hai đấy ban dương chạm tới thưa cầu kia mình biên đây ở ban môn ở lấy kiếm xong mà chun tới bong để sập mồi mình lúc ở cha thóc mà mau phải dưng nó tự ngập chay pi thùng kiến đấy ban này dưng chờ thưa tao cầu chứ thì cái ta này có chuyện chuyện sao mà chuyện nào mấy bạn này là chuyện đó à lấy trong chụp hiệp xưa ta lúc ở cha thông một thay tiếp tha à lấy đi bây giờ bọn ấy kì mình dây pi rương cầm sách chia bọn này na thế phía trái dừng khơi thả ao từ cái khắng cứ ở bên bấy cái ai thua bàn đấy chẳng bằng vậy bị thế cam chia từ nẹt nong cái ca bỏ tê on ra chia nó hạ bay đôi chân này xuống ngay ở xa tại riêng những từ bàn kia quân chia bật to tẹt tôn từ nâng bảy hà sệt menu bảy hà rụm lố bập xây xây như nâng tẹt tôn cả bảy chân áo của miền chẳng lâu quả cha thông rừng khâm tết thả riêng ai nâng từ lobby nơi ở ông ca UNESCO đồng bay đã là khao khao khăm ai nó bàn mạch thai chi là bọc khăm ai nè lấy
ជាលខោនខូនគឺទៅមុនយើងមកថ្ងៃហើយលខោនខោទៅតាមក្រោយលខោនខូននឹងមកថ្ងៃអញ្ចឹងយើងខ្ញុំមិនដឹងថាស្ថាប័នដែលអង្គការយូនីស្កូដែលគេវាតម្លៃនឹងកំណត់ដាក់ចុះបញ្ជីណារដ្ឋប្រទេសនីមួយៗដែលបានស្នើសុំនៅសម្បត្តិរបស់ខ្លួននាងខ្លួនថាគេមានគណៈកម្មការគេដើម្បីវិភាគឬវាតម្លៃថាលខោនមួយនឹងអាចដាក់បញ្ចូលបានទេ ដែលសាច់ឈ្មោះស្តៀងគ្នាហើយប្រទេសជាប់គ្នាហើយទម្រង់សម្ដែងអីប្រហាក់ប្រហែលគ្នានឹងហើយគេព្រមឲ្យប្រទេសពីរនឹងមានបតិកភណ្ឌដូចគ្នាទេឬក៏សម្រេចឲ្យតែមួយឬក៏យ៉ាងម៉េចចូលមកដឹងដែរមានតែចាំមើលទេបាទមានតែចាំមើលលោកសក្ការៈលោកយុវជនណាដែរថាយើងអាចលប់ពីឈ្នះគេទេបើយើងមើលពីមុខមាត់ប្រទេសវិញរវាងកម្ពុជាហើយនិងសៀមនៅក្នុងឆាកអន្តរជាតិយើងឃើញថាសៀមនឹងហាក់បីដើរចោលយើងឆ្ងាយហើយ បន្តទៀតកិច្ចមិនថានយោបាយមិនថាបញ្ហាទំនាក់ទំនងស៊ីផ្សេងបាទខ្ញុំគាត់ថាអត់មានជារឿងអីធំធំទេតើតើមួយសម្បត្តិបតិកភណ្ឌបោះខ្មែរហ្នឹងហើយគេនៅក្នុងអង្គការយូនីស្កូហាក់ដូចជាស្គាល់ខ្មែរច្រើនតើតើមួយសម្បត្តិបតិកភណ្ឌយើងជាច្រើនដូចជាប្រាសាទអង្គរវត្តដូចជារបាំព្រះចក្រទ្រព្យដូចជាប្រាសាទព្រះវិហារយើងបានដាក់ស្នើសុំដោយជោគជ័យប៉ុន្តែគ្រាន់តែជាដំណាក់កាលដំណាក់កាលគេត្រូវសិក្សានិងស្វែងយល់
nâng chưa cá vi làm lại muối rồi bỏ ông cài muối rồi đấy chấm đàn nát lát rồi không khao hai ba chục bon là không khao nâng miên sơ riêng của mình nhé miên ca sầm tai của mình lướt miên ca phơ ấy khác tệ tô muối là không khao miên ca bị bọt ở mấy khác bà sầm nô nên chẳng ao lụa chào thầm chui chấm điệp chỉ mới tham ta ba chục bon những khơi tha những áng hay tha là không khao chưa bọt mày lúc đã khơi nhà xa khơi xuống bạc thò, rồi có cầm sập bạc xem xe, giờ mà sập đây nơi nông cái chợ tù tù, rồi có tam sa thiên nã, rồi bị chia chun khmai bạn đăng ra, đây là khảo khảo những cái lề là biển che, tổng đông che che, miền đại khơi nhé. Với đây khi nhom bà rom bằng phốt nó cứ dương ban cai prai tổng rung đam này là khảo bồ rán bà dương tiệt, bà miền tha bồ rán kim biên rồi biệt giang mất dương ban mặc cái là trong sầm máy, làm hà sập trái câu sầm ạ, chắc là bóng bà chân riêng mùi. Rừng tí bí tam để khi ông bàn bắt xa chỉ mùi nâng lục hú chá chá để xua qua tới qua thai bởi tam để đấng tam để xa mà nâng dương miên ai cả xa màn đó pram phía rơi nê ai cả xa để xìm bàn bình chun từ căn ông ca UNESCO đảm bây xông sức chứ mà chắc là khao khao phong bánh hạ mùi tiệt khi ông thua ca phía thiếp mùi nâng phía để khi ông bàn thua đầm ná từ căn tật xìm bà nâng không chạm bí bòn đọc pram qua nâng khi ông chất chả đá dôn châu từ căn Scott dưới lại chú la lòng con khi ông khơi poster รูป ละคอนคาวบัดในក្នុងจดายยนต์โคนของไทยโคนของฉาบไทยละคอนคาวบอสประเทศไทยให้มวยเป็นเตียดธนะยึงยึงทาธนะตีมวยเกคเมงเกอายุ 6,000 បាទកាន់ទុកតែម្ដងទៅមានថាយើងអត់ទើបតែស្គាល់លខោនខោននៅពេលដែលមានការផ្ទុះជាផ្លូវការដែលសៀមគេប្រកាសថាគេនឹងដាក់លខោនខោលទៅជាសម្បត្តិប្រទេសកម្ពុជានេះតាមដែលខ្ញុំដឹងគឺឆ្នាំមុននេះចឹងទេអញ្ចឹងដូចគ្នាខ្ញុំសូមសារភាពដែរថាខ្ញុំនេះក៏ទើបតែបានមើលលខោនខោលនៅកម្មវិធីថ្នាក់តយន់មួយដែលរៀបចំឡើងដោយសាលាមជ្ឈុំវិចិត្រសិល្បៈដែរមានន័យថាយើងយន្តការនៃការរៀបចំរបស់ក្រសួងវប្បធម៌ហ្នឹង คือมันบ้านบัญชรีบมันบ้านบําพ้อเอาบาดរបស់យើងនឹងឲ្យសិល្បៈរបស់យើងនឹងវាមានភាពថាថាសុខសាយទៅដល់កូនខ្មែរទីដល់ទំពាំងទីទំពាំងរងៃនឹងវាសឹងថាវាពុកអលួយគុលទៅហើយវានៅលើថ្នាលមរតកវប្បធម៌នេះបាទខ្ញុំសូមប៉ុណ្្នឹងបាទអរគុណលោកវិជាជាធំលោកសុកសក្ការថាអាចទេមកពីប្រទេសខ្មែរយើងនឹងវានៅក្រៃក្រ ហើយជួយហើយជាពាក់លុយគេមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំនោះរាប់ពាន់លានដុល្លារចឹងទៅហើយយើងមិនមានថវិកាដើម្បីយកមកអភិវឌ្ឍឬក៏ស្រាវជ្រាវលើបង្ហាញវប្បធម៌របស់ខ្មែរបានចេះតែទុកកប់កប់ទៅដល់ពេលមានអ្នកណាគេចង់លួចរបស់យើងបានយើងធ្វើងើបបន្តិចមកវិញយើងអត់មានលុយក្រីក្រទេយ៉ាងម៉េចនោះសម្រាប់បញ្ហានេះខ្ញុំថ្នាក់ក្រោមខ្ញុំមិនដឹងដែរតែកតូនជាមួយនឹងបញ្ហាថវិការឬអីហ្នឹងនឹងផ្នែកខាងលើតែកតូនជាមួយនឹងឆានទេ
ត
tẹt tôn chỉ muốn nâng cao cho mình chi nâng đấy tẹt tôn chỉ muốn nâng chuyên chức thái nó có lư lư thật cho mình chi tăng vì cho năm tư mà đây chẳng tha lư là bay mà chớ bàn tay cùng toàn khơi ai cả xa nam mũi đây chạy lẹ mũi thà quạt nào xong từ ông cao nhiều score được chẳng tha là bay tăng vì cho năm tư mà anh tâm tay mà pay bùng bay nâng cái đại châu ấy mẹ này nhưng lư tăng vì cho năm tư mũi tiền tẹt tâm đại chủ chẳng tha lư lư là hột chẳng tha lư là hột chẳng hạn na chẳng khi mà đang tham liên ai cả xa nam mũi vẫn chạy lẹ thà chọc nơi ngày nào được ngày nào nhưng mà đằng và lại còn là tự tẹt tôn chỉ muốn nâng pro tcam mà prai đấy cái xuồng ngập thoát qua bàn phải chạy ai cả xa thả dương bàn đặt sơn xong rồi làm như vậy đó ra thế tẹt tôn chỉ muốn nâng cao riết trong ai cả xa nâng vi cả một bạn vi chia ra nằm nạ cả chẳng lúc sáng ra hàm miên tẹt tôn nâng cao riết trong ai cả xa nâng lúc tham liên cả bị bạn bắt tay và con khâu đấy đam bảo vót cứ bảo phốp nơi sọc mày chắc bản nơi Campuchia thế ai giờ sáng cứ mình khoa nâng đầu thì hay mấy bạn chỉ khoa ai sao vậy tại tôi chỉ muốn dừng đừng sẹp thấy bị mà chấm nón mới chấm nón anh dễ thay dùng cream nơi tờ lại ai giờ sáng mới chấm nón tờ bàn bạc bỏng chưa ra mình tên ai giờ sáng mình men tờ là con khâu thì xong bây giờ tiếp plain bảo bàn bà cho cái xuống qua bảo thua bảy bàn thua vậy mình tại tôi một dùng ập thó có thua càng nhiều ập thó nó chỉ tràn đối với mình dễ chẳng tại tôi chỉ muốn nó sầm bao cái đấy phón mình men tại mình là không khao nó muối để dương tạm chỗ để dương miên tràn chẳng ai cả xa muối muối dương pì muối tới muối dương thời cai hiệp cho mai cả xa chỉ tràn lương tràn xá đầm bay đặt cho lon cái đôi chỉ bay đông quen từ món ăn chóp với cà phê hoặc chả nào từ món bột bê ngày cả xa ở trời chỉ muối nó ăn canh số kia đầm rầy chẳng biết tha ở dương nẹt đây mình men thưa ca nó dương kia tật tha hát ai còn mình nghe xua hát ai còn bỏ dương miên sợi phần tay tại tôi chỉ mũi tụm rơi ai cả sao mũi bọt thế khi đặt tới khó dương thử cái là hột chẳng nè chẳng miên cho ra nãy ca đôi nhảy dương khao đôi nhôm xua tới hàng đào chứ nhưng mà nẹt đây score khao nên nẹt nó score khao cho mình chẳng kia thử mưa tưởng à thế không ai mũi nâng cao nẹt score khao mà nẹt riêng là khao mà nẹt khao mình ca sầm đài như vậy. Vì thật là không chỉ một phép không ai thế, vì chỉ hoạt thọ đài sừng khăn là không sừng cung không ai thế. Chẳng hết nè, chẳng cái thời mưa thì cái thời bia làm đài thì tại như vậy. Mình thấy tại tôi một con khó nhưng chưa tha ông cảnh có ba chỉ dương miền phía rồi chả nông ca cho chia sầm bạc để còn ở rung bay niềm nụ chia nắng nhưng cái thời phía rồi chả đời xa tại robam bị chật trop nhưng màn cho đội hời là không sầm áo sáy thống có nhưng màn cho đội hời tại tôi chỉ muốn nắng ở rung bay niềm nụ chia nắng hay chụp bay đông bay của màn cho hời chẳng mình thấy dương đã tới cứ ban chụp chơi chuyện này tại tôi chỉ muốn nắng ở sầm bạc để còn hay tại tôi chỉ muốn nắng là không khao rư là robam bị chật trop đấy đôi khi sự riêng khi chẳng có là muối là bám được chỉ trót rom đòi xây sập ai là khao khao bách đôi khi nè từng luôn bách một ra đôi khi nè phần tay rom đòi sập xôm cho rom toàn năng mình tách đáy trong sự kiện khinh thai dương ban vừa đài tại tôn toàn năng sự cam mà phía đầm bay run ai cả xa ở bán đòi ông ca junisco tại tôn toàn năng ở đường cà châu mình chi là khao khao không may bờ dương đi phần tay bờ dương phía tiếp ca vừa đài là bờ dương chỉ muối nó xiêm bạch cho bọn xiêm cái miền ca quan tro giang pin tầm hướng cái ban thưa ca nghe nưng giang sờ sạc sờ sắm pi sầm nặng cả xuồng bọc thò bọc kì tìm mùi tìm pi cái miền ca quan tro giang pin tầm hướng pi mà hà sạt tây giàn ni đại chia mà hà xây bọc và chào anh đừng giả đợi tìm được scot mi cứ tàng sòng đo tàng thạ với ca đo tàng cứ sờ thà ban viang tèm đòn à với đại mùi tiết can là kháng nó cử cả xuồng ca bọc thì bọc kiến cứ chưa diêm chi diêm giang mạch đam bay chùm rồi nhà xiêm nó khai thì chia sầm ma chức ở chân trái chọn các buôn muôn được nông công vác xa này ông cả junisco nông tiệt hay ở với đại bị xem một tiệt cứ cái ban vừa ở khơi tạm đòn cả đã pram rồi ba bọc xiêm nó cứ ban bọc rụp là khao khao bọc bôm rụp là khao khao nó không rụp cả pì chăm tâm một mình đã bắt to pì bay khai cày mộng này cả cái ban bạc thật kia đang đặt là khao khao trước cái ban vừa trong một tiếp tiếp pì xiêm vừa nông khai thứ dương và bạn vô đây thấy dương mất mà dương tu chuyện kia dương sao chuyện kia dương mà nước tết chuyện kia lại chết tết chuyện kia rồi còn mấy đăng lên bàn bảo dương ban đại dương ban thừa đại và ta bờ thừa đại mà dương một cái tiếp chỉ mỗi kia nút cứ chặt tận rồi bà ở đây trong chuyện tiếp xu luật cha thông chết tang thì miền bảy hà tẹt tông đường là khao khao chỉ mùi xiêm đâu mà luật xa khơi mà thay dương miền lôi tây cũng hát câu xa cái đó cứ có tập sắp xài bình dịch cam sắp xài bỏ miền như là khao khao ta mà dạ tu
ແຕ່ບາດຍັງມັນອັດຈັ່ງຍັງເດເລື່ອງຕູ້ຕູ້ຫັ້ນພິຈາລານສາດາກໍຕໍທາບາບໍ່ໄດ້ດອບແຕກຕົງກໍແຕກຕົງຕະນຶງເລື່ອງວັບພະທໍວິ່ງພິຈາລານໂດຍທີ່ມັນໃສ່ເຄີຍມີໃສ່ຕາເຄື່ອງສະວັງອີ່ຈັ່ງໄວ້ຫຍັງອັນຈັ່ງຈັບຕັ້ງທີ່ມີປັນຫາຊິຫມູ່ປະເທດຊີມາລູກອາສາເຄີຍກະຊວງວັບພະທໍຍໍຫມອກດັກບັງຫານຈັບສາຍឲ្យຄ້າຍເຈົ້າឲ្យປານດຶງឲ្យຈານໂຕຈານໂ
ជារបស់ខ្មែរព្រោះយើងដឹងថាវប្បធម៌គឺពលឹងតែម្ដងបើយើងអត់ពលឹងនេះហើយយើងមិនដឹងថាណៃជានារីទេបាទអញ្ចឹងវាជារបស់ខ្មែរទាំងអស់គ្នាហើយខ្មែរទាំងអស់គ្នាណាសម័យជំនាន់ហ្នឹងគឺមានភារកិច្ចទទួលខុសត្រូវលើជោគវាសនារបស់វប្បធម៍ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគាត់ណាគេមិនសូវផ្សាយដល់សារវាអត់បានលុយ ខ្ញុំដឹងតែការផ្សាយម៉ោង6មួយតាមទូរទស្សន៍ក្តីតាមវិទ្យុក្តីតាមស្ពតអីផ្សេងៗក្តីគឺគេអត់ផ្សាយដល់សារវាអត់មានចំណូលអីគេបាទមានចំណូលគេអញ្ចឹងត្រឡប់ក្រោយមកវិញនិយាយតទៅនឹងក្រសួងវប្បធម៌ថាតើបន្ទាប់ពីមានការប្រតិកម្មការផ្ទុះអីចឹងតើមានផ្សព្វផ្សាយទេខ្ញុំក៏មិនជាសន្មតថាខ្ញុំបានតាមដានគ្រប់ជុំមិនដឹងតែក៏ផ្សាយយ៉ាងម៉េចក៏បានជំរាបទៅខាងស្ថាប័នព័ត៌មានមេឌីណាបាទឥឡូវជួយផ្សាយអី
ແລະប៉ុណ្ណឹងឯងបាទប៉ុន្តែបើខែបើទូទួគេផ្សាយមុនប្រតិកម្មទៀតដូចជា ກະເທືອກຳມະທີປະເທດສາລະປະໂດຍລູກສົບສາກາດນີ້គាត់ບານອັນເຊີຍມາຊົມລົມក្នុងກຳມະທີບົນປະເທດກະພັນໄດ້ຮັບຈໍາໄດ້គាត់ນັ້ນບາດກົມគាត់ນັ້ນគាត់ບານສໍາດາຍໃນຄອນຄາວគាត់ບານຖືອີ່ເຊີນໄດ້ຈັ່ງແນ່ໄດ້ເຄີຍຖືຂ້ອຍສົມເລືອກຕຶກຈິດຕຶກគាត់ໄວ້ຍົ້ມອັດຈັ່ງຍັງຈັ່ງຍັງຖືគាត់ໃຫ້ຍັງຈັ່ງຍັງຕຶກກັນຢູ່ກະຈຸນດົນຕີຕິດ ដែលមានឆន្ទៈលុះដើម្បីវប្បធម៌ទៅប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណឌីជេអាចារ្យធំលោកសុកសក្ការៈលោកជួយចំណាស់ដែរសម្រាប់ព័ត៌មានតកតងទៅនឹងល្ខោនខោលខ្មែរនេះបន្តពីមានបញ្ហាហើយហាក់បីដូចជាមិនសូវមានការធ្វើយុទ្ធនាការដើម្បីទាញធ្វើយ៉ាងណាមិនថាតែប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងស្រុកទេ ផ្នែកអន្តរជាតិឲ្យគេដឹងថានេះជារបស់ខ្មែរហើយមានដើមកំណត់ចេញពីណាមកបើថាចេញពីជ្រុងចម្ដាក់នៃភាសាណាមួយមកយើងទៅថតទៅកន្លែងហ្នឹងយកមកដាក់ស្ពតបរិហោះឬក៏ធ្វើតាមអ្វីដែលអាចសមត្ថភាពយើងជាប្រទេសដែលក្រីក្រទៅលោកជួយយល់ណាដែលដូចជាមិនសូវមានកហៅថាសកម្មភាពបែបហ្នឹងទេតើតើជាមួយនឹងខាងតើតើមួយឯងតើតើមួយមេឌីាមិនអញ្ចឹងណាការផ្សព្វផ្សាយឯហ្នឹងខ្ញុំអត់ច្បាស់តើតើជាមួយនឹងផ្នែកហ្នឹងន
sản phẩm được chia phía bạc sạc cam không cả sọc sai là con khao nóng ao mai không sọc này bạn đừng phong hay đừng ăn trả chiếc ở cái bàn vô căn này cho anh là bây giờ do từ lọt đi chỉ mùi bữa tây xiêm nơi ai chạy ăn trả chiếc đấy ai tụ bàn chụp chế các tôi chỉ mùi nâng người ta mùi cái xuồng từ đây qua thư từ hàng mấy như như đằng chuyên gia nhiều tại tôi chỉ muốn nâng là khao khao cả đấy em xem xây nâng đôi chia cam thi ở house shop dùng chôn tụ trang có thể nâng xuống ngập tóc bàn phở từ tam khai từ tam sọc tam phúng dương thừa phần tái tại tôi chỉ muốn biết đĩa cứ dương ở miền ca khơi ca sọc dài phần tái khi nông sự cam một phía chợ sáng quạt bàn phở phần tái quá à ca sọc dài nữa khi nông ở bản anh cùng rồi có khi nông tụ tụ nữa khi mà đăng thang này mấy đĩa nữa khi nông ở xuống ngập tóc miền này ở nhưng mà đăng phần tái chợ sáng khi nông khơi sự cam phía chợ sáng tại tôi chỉ muốn nâng mật phe đại quạt chia này nhà sản phẩm đôi khi nhé dương khơi miền được ca sầm dài là không khao nơi có vùng thông nơi có vùng sư này dương miền bạn thấy dương miền tu co bao chuyện đấy ta chắc bạn thấy nó ở hay khi nhau mặt đăng thà dương miền tận nẹn nong chẳng mấy tệ tôi chỉ muốn được mệt đi nó nhau mặt đằng dương phát ca phát hát tệ tôi chỉ muốn được cáp sọc sai ở thùng tiền bạn thấy cáp một phết dương miền chứ mặt đằng bắt tệ tôi chỉ muốn được mệt đi nè bà rồi cha thông à vậy là dương cơ xuống qua bật thoát phơi đôi ở vậy đại lục sạc ra bàn lực lang thà biển ca điệp tràn phơi đá bàn tay là bọn mệt đi hạ vậy đôi chân đang sau lục dựa thật của xuống bắp thóc cua tại ở chùm rôn nhà bánh hà năng châu thuộc nông mỹ đi và thay em tiết đấy đầm bầy ở bàn chút triệp cho ra đó là đường lưng đường chật này và chia vào mai bạch bón đấy bà
tụm nua khó tới đằng sông núng cứ dưng đăng cái thạc cửa xuồng ngọc thoa quạt cứ chìa mai ơi bà quạt cứ chìa mai ơi mai ơi này cá bị chìm này cá sắp sai nơi vấp thoa một khăm ai bây giờ một đọt đọt cha đọt phô phong đọt số bộ bài bọt đôn ta khăm ai bây giờ như thế mà đâu chứng chọn mình chọn cô tới té ao bị miên hay xong ở cà miên u thả lấy cầm rắt dưng đăng luôn ai nhỉ cửa xuồng quạt đăng luôn ai thạc quạt dồn là ca này ca hiệp chọn mà quạt nó bị miên cầm rắt nè chứ mà cứ thắc cầm rắt nâng bên đâu miên phiếp sau ca phải chưa phải căng hai chân tết thơ mạch không ai để chia mai ok nè thử đô chân ca bài mạch plap đô giang mạch đam mây ao gì ao áp ca sắp sai ca phải đốt phải đà ca bằng hai tao đo mình nút không ai tu tiang là cơ nắng tu tiang phô đô nắng ở bàn chờ láng thở thơ mạch thở hồ tầm nọ sải bồng rưng hôm nay bồng rưng ca nghe đến ca chỉ muốn cơ xuống xem xem bà ăn đặng xuống miên cơ xuống áp rộm và cho cam thì vấp thoa ai chớn nó không cơ xuống áp rộm và cho pina màu bơ xiêm kia bền nặng mặt tay nhưng mà bền nặng mặt tay đây tới trăm cả bà trăm cả tiệt bà bền máu công trăm mà nát tiệt công trăm chết nát tiệt chắp đam mà dương sam sập sam sai sập sam ấy cho dương và cho màu họ mùi tiệt nước thay áp rộm thở mấy là bây chỉ chôn đằng cứ cơ xuống bò miền chớn cơ xuống vấp thoa cái tới chắp corporate chỉ muốn cơ xuống bò miền chui sai thế này à tụt tua nó mới tham về thở ca lối lướt với khá là bây giờ mai ok dừng miền sệt bà dừng miền sệt bà dừng lướt với ma lướt thà à lấy chui sai nên miền mau nên này anh thở sai này anh thở rô à lấy trong bịch chun bịch thi co trong chùm niên ca này vấp thoa đồng mộng bà từ thơ ca bịch thi ao trong mà tụt tua này bà thơ mà mau mà bảy hòa ngay ở bán nó sao tết ở dương tử bà thở tại miền thái dương rô tầm nọt sài chỉ chiêng dương bà nâu trừng rồi nọt sài thà lấy bây giờ sao ấy dương đang ngay dương mai ok dương thở thơ mạch anh ấy chỉ cầm đất bọc trong bà miền phần nào bà Thank you.
Thank you.
ខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីខ្សែរយៈពេល 1 ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំជេមីមីនិងសហការីនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីមង្គលជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខភាពបវរប្រសើរនិងជោគជ័យនៅរាល់គ្រប់ភារកិច្ចការងារសូមអរគុណ